¡A la dirección! Este artículo prohibido lo que hace es hacer ruidos de pedos cada vez que uno aprieta el botón. Esto me va a servir bastante. Alumno, ¿qué hora es? Sí, ya sé, profe, estoy llegando tarde, pero me duele un poco la panza. Los problemas en su casa. Acá se viene a estudiar. Adelante. Bueno, alumnos, ya saben, tienen tarea que finalizar. Empiecen. Profe, Pero, por favor, eso en el baño. profe, es que le dije que me duele mucho la panza. Si sigue así, tiene que ir al baño, ¿eh? Sí, profe, sí, tranquila, tranquila. No, alumno, yo no puedo permitir esto. Tiene 5 minutos, va al baño y viene. Sí, profe, sí, profe, sí. Me llevo esto por las dudas, profe. Quizá tarde un poquito, ¿oh? Ay, eso les pasa por estar comiendo dulces en la mañana. Toma. Ahora puedo jugar tranquilo sin que la profesora ni nadie me moleste. A ver cómo vienen por acá. Muy bien, perfecto. Por acá, increíble. Siempre igual. Bueno, chicos.